Governu Timor-Leste no Indonézia hametin nafatin kooperasaun iha dezenvolvimentu militár. Ministru Defeza Donaciano Gomes Pedro Klamar-Fuik hamutuk ho delegasaun sira durante partisipa iha Expo Indo Defense no Forum 2025 ne'ebé realiza iha Kemayoran, Jakarta Sentral, Indonézia. Halo mós vizita kortezia ba nia omólogu sira hanesan Ministru Defeza Indonézia no mós Ministru Defeza Singapura nian iha Salaun Bhinneka Tunggal Ika, Jakarta, hodi ko'alia kona-ba hametin kooperasaun bilaterál ba dezenvolvimentu militár. Vizita ida-ne'e ha'u iha enkontru rua, enkontru de kortezia, ida ho Ministru Koordenadór de Asuntus Ambientais i de Defeza Nasionál, ida ho ha'u-nia omólogu rasik, Ministru de Defeza Sjafriel. Ho Ministru Koordenadór de Asuntus de Ambiente i de Defeza Singapura nian, atu felisita sira sobre sira-nia esforsu tomak apoia ita para tama iha ASEAN. Polítika nonu governu nian atu estabelese padraun de kooperasaun iha nivel da defeza, ho lista ne'ebé mak ita sei aprezenta ba rai hotu-hotu, país amigos hotu-hotu, para sira bele kontribui ba iha dezenvolvimentu ita-nian tuir ita-nia lista, tuir ita-nia hakarak, tuir ita-nia nesesidade, maibé la'ós tuir buat ne'ebé mak sira hakarak. Ida-ne'e vantajen boot ida ba ita atu prodús ita-nia kuadru de polítika de kooperasaun. Aleinde ne'e, Vise-Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Major Jenerál Calisto Santos Coliati, kumprimenta mós ho Panglima Tentara Nasionál Indonézia no Jenerál husi Kanadá nian iha Sentru Expo Jakarta hodi ko'alia kona-ba kooperasaun atu dezenvolve rekursus umanus Forsa Armada Timor-Leste nian. Ba kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu ba iha formasaun iha área rekursus umanus. Hanesan imi hatene, foin daudaun ita iha ita-nia kadete na'in-haat mak iha Akademia Militár Indonézia nian. Ita iha mós kadete ida iha Angkatan Laut ne'e, ne'e iha ne'e, i iha ofisiál superiór ida ne'ebé halo kursu ba jenerál ninian iha Lemhanas. Portantu, ida-ne'e maka oportunidade ida ne'ebé ami aproveita ida-ne'e hodi hato'o ita-nia profundos agradecimentos ba Indonézia. Iha sorumutu kortezia ne'e mós, Vise-Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Major Jenerál Calisto Santos Coliati, hato'o mós konvite ba nia omólogu Jenerál Indonézia no Jenerál Kanadá atu partisipa serimónia loron FALINTIL ba dala 50 iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. João Carlos, GMN.